Nagu saate algul lubatud, siis me tuleme Peugeotiga ringrajale, Tabasalu vardirajale õigemini ja paneme proovile taks 308 GT-d, üks siis universaalkerega ja üks tavaline. No paljud ütlevad, et mida sa Peugeotiga ringrajal ikka teed, aga kui paljud meist igapäevalt sõidavad sellise 400 hobujõulisega masinaga, kui on need hobujõud juba 200 ja üles, siis on nende masinatega lõbu laialt ja tegelikult ma arvan, et iga inimene võiks oma elu jooksul proovida ära ringraja sõidu kas või oma autoga, see annab kõvasti tunnetust juurde ja vaatame, mida siis autokohta Raiko meile täpsemalt rääkida oskab. Seda puhku uus Peugeot 308 GT meil Eestis jõudnud. Seda on vist nii esindused kui ka inimesed oodanud ja sest, et raamatudest on teda näinud küll ja küll, nüüd saab vist katsuda ka. Nüüd saab katsuda ka ja saab ka proovisõite teha, et tõsi, jõudis kohale ja mis selle auto eriliseks teeb on just see, et rõhku on pööratud sportlikusele, aga siiski on jäetud selline tavaauto olek teemasse sisse, et ehk tegemist on GT-seeriaga, mida on võimalik saada ka näiteks universaalkerega ja diiselautomaati. Ma olen lugenud foorumidest natuke selle autokohta, et ta on nagu natukene lammas undinahas ja selle paremas mõttes. Just täpselt, et mootorivalikut on kaks, bensiin, diisel. Bensiin nendes sellest 205 hobujõudu ja manuaalkäigukastiga ja diisel 180 hobujõudu ja automaatkäigukastiga. Ja mõlema sõiduki puhul on märkimisväärne nende kiirendus. Ja mis siin nüüd neid sõiduomadusi tõstab, et lisaks sellele, et seal on võimsad mootorid peal, on seal GT-versioonil ka 10 mm madalam vedrustus. Ja lisaks on peal driver sport pack, mis siis aktiveerides muudab roolitunnetust, kaasipedaali tunnetust ja lisaks sellele ka teeb niisuguse olemise salongis kihtimaks, et mootori müra tuuakse rohkem salongi ja juht saab näha ka armatuurist erinevaid karakteristikuid, kasutatud hobujõude, turborõhku, väändemomenti, mõjuvaid G-jõudusid, et see on see, nagu mis selle asja teeb natuke lõbusamaks. See on ka põhjus, miks me lähme tõenäoliselt Tabasalu ringrajale nende mõlema autoga sõita. Just, saab ära proovitud, et kui me siit maja eest ära sõidame, siis tavapärane olukord, et kuidas nad liikluses on, kuidas nad Tallinna tänavatel käituvad. Ja siis Tabasalu rajal lähme vaatame neid nende sportlikumas võtmes. Kas on ikkagi niimoodi, et sellega pere ei saa võib sõita, et ei pea kartma seda, et ta kuidagi liiga jäikaks? Ei ole, võt, see ongi nende autode puhul väga hästi õnnestunud, et olenemata, et seda vedrustust on madalamaks lastud ja autol on all 18 tollised valuveljed, siis tegelikult on üllatav selle sõiduki käitumine ka nii-öelda kehvema kattega teel, et ta ei ole liiga jäik. Ja noh, kuna üks auto versioonidest on universaal, siis tõsi, ruumi on perele rohkem kui küll ja samas pereisa siis saab üksinda minna ja natukene kuskil ka mõned kiiremad tiirutaja. Kas selle auto kättesaamine on kiire või on ka pidev järjekord taga? Selle sõiduki tellimisaeg on kusagil 3 kuud. Et nii siis olenemata sellest kerest või mootorist seal peal. Et ta on natuke erilisem toode ja teda ei ole kohe laost koha pealt võtta. Muidugi kui kellelgi on huvi, siis ka alati on need demosõidukid siin meil müügiks, mida me täna testima läheme. Ja ma arvan, et ei tasu karta, et külastada Amservi Peugeot esindusi ja küsida julgelt, et mida siis 308 GT puhul inimesele pakkuda saab. Üle, kuidas on pereautoga ringrajal sõita, mis emotsioone see tekitab? No, natuke totakas tunne on, et täpselt nii ongi, et olengi pereautoga rajal, et mis ma sellega siin teen. Aga no, rääkides tõsiselt, siis universaalkerega 308 on oma mootori poolest mulle meeldib rohkem. Ja tal on automaatkast, mis ringkal sõites muidugi takistab oluliselt tegevust, aga no, siis võib labadega kaasa aidata. Aga linnas on tema ka märksa mugavam sõita. Et kui mul on valida laste emana SVGT või tavalis SV vahel, siis ma loomulikult võtan GT. Et sellega on lõbusam. Aga mis puutub nüüd sellesse vähikesesse GT-sse bensukasse, et siis tema on absoluutne mänguasi. See on lõbutsemine juba
peaaegu täie raha eest. Ainult i-täht on veel puudu. I-täht tuleb, ma saan aru, juurde siia, aga GT, kumb sulle nagu tähtsam on, kui sa igapäevaselt mõtled, kas sa tahad kiirust või saad mugavustest? Et, no, ringrajal ma teame, et sulle meeldib kiirest sõit. Tead, õnneks meil on ühistransport ja mu vanus on niisugune, et ma valin selle järgi, mis mulle meeldib. Nii et kui see on kiirus, siis see on kiirus. Kui see on sportlikus, siis see on sportlikus. Et millegagi ma pean oma kehva trennisaalis käimist kompenseerima.